WorldSkills ӑмӑртӑвне Никольский ячӗллӗ професси колледжӗ те йышӑнчӗ. Унта компьютерпа ҫурт-йӗр дизайнне тӑвакансем тата автомобильсем юсакансем тупӑшрӗҫ. Ҫамрӑксем професси алла илеҫҫӗ ҫеҫ пулин те хӑйсен пултарулӑхне WorldSkills ӑмӑртура туллин кӑтартма хатӗр. Пӗр-пӗрин ӑсталӑхӗпе паллашма, ҫӗнӗ пӗлӳ пухма та майсем чылай кунта. Тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен Николай Крылов автомашинӑсемпе ҫӑмӑллӑнах пӗр чӗлхе тупма пултараять. Эп тӑваттӑмӗш курсра вӗренеп, машинӑсем юсама юратап. Вӑл питӗ полезно. Хамӑнне машина юсап, юлташсене машина юсама пулӑшӑп. Пӗрисем тимӗр урхамахсене юсанӑ вӑхӑтра теприсем компьютер технологийӗсене алла илеҫҫӗ, дизайн никӗсне ӑша хываҫҫӗ, тӗрлӗ мелсемпе усӑ курса кил-ҫурта хӑтлӑлатаҫҫӗ. Ку енӗпе хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлеҫҫӗ. Ҫак колледжран эпир 8 площадка хатӗрленӗ. Пӗрремӗш корпусра пирӗн 3 площадка. Вӗсем графический дизайнпа студентсем валли тата графический дизайнпа пирӗн шкул ачисем валли пур. Тепри виҫҫӗмӗш площадка ремонт обслуживание легковых автомобилей. Автомобиль енӗпе тупӑшакансем студентсем валли. Ҫак чемпионатра эпир 2015 ҫултан вара хутшӑнатпӑр. Малтан эпир графический дизайнпа хутшӑнма тытӑннӑ пулсассӑн, пӗлтӗртен вара эпир ремонт обслуживание легковых автомобилей компетенци кӗртсе ятӑмӑр. WorldSkills ӑмӑрту ҫамрӑксен пултарулӑхне туллин уҫса пама май парать. Кирек епле ӑмӑртура та вара вӗренме, ӑсталӑха ӳстерме пулать. Ҫавӑн пекех тупӑшу пулас ӗҫ вырӑнне тупма та ӑнӑҫлӑ майсем уҫса парать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Александр Соловьев, Бахтияр Вильев.